te enseño a hacer este flancito casero en 2 minutos. Comenzamos poniendo en una taza una cucharada de dulce de leche. También se puede hacer con caramelo, pero para mí queda más rico con dulce de leche. En un bowl aparte ponemos un huevo, 2 cucharadas de azúcar y un chorrito de esencia de vainilla. Agregamos 150 mililitros de leche y comenzamos a batir. Vamos mezclando poco a poco hasta que te quede todo unido. Y una vez que te queda todo unido, lo echamos directamente en nuestra taza. Llevamos al microondas por 2 minutos a potencia máxima y te va a quedar este flancito riquísimo.